Sôn am swyddi, rôl gweithiwr ffarm. Dyma Abi ac mae hi'n ffarmwr. Mae Abi yn mynd i ddangos i chi rhai o'r pethau mae'n ei gwneud yn ystod ei diwrnod gwaith. Felly, ffwrdd â ni. Mae ffermwr yn gwneud llawer o dasgau gwahanol. Mae Abi yn gweithio gyda gwartheg, defaid a chnydau. Rhai o'r pethau mae Abi yn ei gwneud yw godro gwartheg, tyfu cnydau a sicrhau bod yr anifeiliaid yn cael ei bwydo a'i bod yn ddiogel. Efallai bydd hi hefyd yn didoli'r sarn ar gyfer yr anifeiliaid. Weithiau, mae Abi yn siarad ag ymwelwyr ar ffarm, fel milfeddygon a meithegwyr anifeiliaid. Mae Abi yn cychwyn yn gynnar iawn yn y bore, tua 5 o'r gloch. Gall fod yn ddiwrnod hir o waith. Mae Abi yn gorfod gweithio mhob tywydd. Gall hyn fod yn heriol weithiau. Dyma Abi yn mesur i weld faint mae'r glaswellt wedi tyfu. Mae hyn mwyn sicrhau bod gan y buchod fwyd i'w fwyta. Mae Abi yn treulio llawer o amser yn yr awyr agored, fel arfer gyda'i chi. Mae hi'n defnyddio periannau fferm mawr, fel tractorau a beic quad, i fwydo'r anifeiliaid neu ofalu am y cnwd. I fod yn ffermwr, bydd angen i chi mwynhau gweithio yn yr awyr agored, ym mhob tywydd. Mwynhau gweithio gyda'ch dwylo. Dilyn rheolau iechyd a diogelwch. Mae angen i ffermwr hefyd fod yn ffit ag egniol, yn barod i weithio ar ei pennau hunain am gyfnodau hir o amser. Defnyddio periannau trymion, fel tractorau ac eridr. Mae Abi yn mwynhau bod yn ffermwr oherwydd ei bod yn hoffi gweithio yn yr awyr agored ac ym myd natur. Os hoffech siarad am eich opsiynau neu ddarganfod mwy am swyddi, cysylltwch â chynghorydd gyrfaoedd. Cysylltwch â ni yn Gymraeg neu Saesneg dros y ffôn ar 0800 228 4844 neu ar we sgwrs ar ein gwefan yn gyrfacymru.lliw.cymru. E-bostiwch ni ar post@gyrfacymru.lliw.cymru a dewch o hyd i ni ar gyfryngau cymdeithasol ar Instagram, X, YouTube, Facebook a LinkedIn.